Shi kaw anhte chyum mungga hpe e jawm gun la lu na matu ahkaw ahkang aten hkying lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Rai yang, anhte dai ning na, anhte KBC a ga baw rai nga ai, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai, anhte KBC ting, anhte jawm gun la taw nga ai ga baw rai nga ai. Rai yang, anhte ndai hte seng ai ja chyum ga law law nga ai kaw na, Shakawn Kungdawn 133 daw kaji 1, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Ndai myit hkrum nna arau hpawng nga ai ngu gaw, gade pyaw ai ngu, pyaw ai ngu sai kaw na gaw, masha e yu yang, hkrat sum ai lamang n re ngu gaw, teng sai. Masha e yu yang hkrat sum ai lamang rai tam ting pyi, kraw dung kata kaw na ndai gaw awng padang lu ai, ngu ai masa pru ai. Rai yang, myit hkrum kahkyin gumdin ai ngu gaw, bai shingran dat ai shaloi gaw, ndai gaw n-gun kaba byin shangun ai, anhte hpe awng dang ai lam jaw ai, anhte ni hpe padang dik la shangun ai, ndai masa lam ni lawm taw nga. Rai jang gaw, ndai myit hkrum kahkyin gumdin ai nga ting pyi naw, ndai kaw e anhte hpan masum hku mai mu ai. Langai, n kaja kaw mung naw mai myit hkrum nga ai. N kaja ai kaw myit hkrum nna mung, awng padang dip ai lam law law nga ai. Dai hte maren, kaja ai kaw mung, kaja ai kaw padang dip ai, padang dip la lu hkra, awng dang ai lam mung, myit hkrum ai lam mung naw nga. Rai timung, dai kaja ai ngu gaw lahkawng nga ai. Langai gaw, masha gaw tinang myit nna, tinang myit da ai hte, dai kaw e dep hkap wa ai, pandung tawn da gaw dep hkap wa shaloi na, padang dip ai lam hte, Karai Kasang myit ai lam hpe e shadik shatup nna, hpang jahtum na, pandung dai de padang dip na matu, myit hkrum kahkyin gumdin ai lam ngu nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte KBC ni gaw gara de law ngu shaloi gaw, asan sha re i, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte kaga kaw n re ai, Hkristu hta re ai, Hkristu hta kahkyin gumdin ai, ndai re, dai masa hku nna she anhte Hkristu hta galu kaba wa na hpe tsun ai rai nga ai. Rai yang, anhte KBC yawng hkra hte, anhte hpung shawa ni yawng hkra hte mung, grai myit hkrum saga le, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung kahkyin gumdin saga le, hpa majaw, kaja wa awng dang lu na matu gaw, ndai wa ahkyak di htum rai taw nga. Rai yang, dai ni anhte KBC shangwang kaw sha ngu yu ga, KBC shangwang kaw na kahkyin gumdin ai lam lu na matu gaw, ginwang 15 nga kaw na ginwang 15 hte kahkyin gumdin ra nga ai. Ginwang langai lahkawng wa, n kahkyin gumdin ai gaw n lawm ai nga jang gaw, nga mai ni gaw, nawt ra daram n mai nawt nna, hkring nga na kun, htingnut na kun re lam ni nga. Dai hte maren, ginwang gaw kahkyin gumdin let, padang dip la lu na matu de, kahkyin gumdin ga ngu ai shaloi, buga langai lahkawng n kahkyin gumdin lawm yang mung, n loi nga ai. Rai yang gaw, buga langai bai sa myit dai shaloi gaw, dai ni anhte htinggaw shagu gaw kahkyin gumdin ra nga ai. Htinggaw shagu ngu ai gaw, anhte dinghku nta masha ni yawng hkra hte kahkyin gumdin ra nga ai. KBC ginjaw de na ni sha kahkyin gumdin ai hte sha gaw n byin lu ai. Rai timung, ndai npawt hkridun rai nga ai dinghku shagu kaw kahkyin gumdin lu ai nga yang gaw, kalang ta mahkra hte gaw KBC shangwang du hkra, ginjaw de du hkra, ndai magam bungli gaw anhte byin tai awng dang wa lu na re. Dai majaw, ya anhte ni jahkring mi gan myit ga ngu ai shaloi, dai ni anhte ni dai ning tup jawm myit mang na matu, anhte KBC ni a kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa lu na matu gaw, ahkyak di htum hte npawt hkridun gaw, anhte Hkristan dinghku kata kaw shawng kahkyin gumdin ga, shaloi buga gaw kalang ta kahkyin gumdin ai. Hpa majaw, anhte a pandung gaw bung nga ai, kaja ai kaw na pyi Hkristu hta ngu bung ai re majaw gaw, dai pandung gaw anhte dinghku masha ni, wora dinghku masha ni nga shaloi, yawng gaw htinggaw shagu gaw dai de sa wa shaloi, buga gaw kalang ta kahkyin gumdin sai, dai ngu jang ginwang KBC rai nna kahkyin gumdin lai. Rai yang, anhte ni gaw awng padang dip la maga de, Hkristu hta awng dang ai lam de anhte du wa na lam rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai, ngu dat ai shaloi gaw, Hkristan dinghku ngu nna wa alang mi naw shamying ra kun, hpa majaw shamying ai rai? Ndai gaw kahkyin gumdin lu na matu loi a ni? N loi ai lam re ai. Masha gaw ngai hkrai myit nna tsun dat ai ga pyi, ngai bai grai n rai dum ai ten ni grai law hkra nga ai. Dai re majaw gaw, ning re ai wa ngai hkrai sha n rai, masha grai law hkra hte gumhpawn wa shaloi gaw, n ra sharawng ai lam ni gaw grai law hkra nga chye ai. Re majaw, Hkristan dinghku ngu dat ai hte gaw, hpa wa sha ya ta ngu shaloi, anhte chyum masa de wa yu ga, dai hku ngu saw mayu ai. Shaloi, anhte chye ai hte maren, anhte Hkristan dinghku ngu ai a chyum masa nan nan gaw, anhte Karai Kasang gaw hpan da shani kaw na hpang da sai. Num hte la hpe Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 daw kaji 26, 27 hpe hti yang, shi a hkrang bung sumla de hpan da ngut ai hpang, daw kaji 28 kaw bai wa hti yang, lit shatsam da lam ni anhte mu sai. Rai yang, ndai yin hkawng gaw shawng nnan hpan katut ai Adam hte Ewa, Adam ngu gaw Karai Kasang hpan da nna, Ewa hpe jaw ai re. Ewa ngu ai mung, Karai Kasang e lajang nna me Adam a garep nra hte galaw nna, Adam hpe ap ya re. Shan lahkawng yan gaw, shan lahkawng yan a madu gaw kadai re ta nga shaloi, Karai Kasang rai nga ai. Adam hte seng dik htum ai num gaw kadai ta nga yang, Ewa re zawn, Ewa hte seng dik htum ai la gaw Adam re. Rai timung, madu gaw Karai Kasang re. Dai gaw dai ni anhte Hkristan dinghku ni a garai masa mung re ai. Shaloi, dai ni anhte ni, dinghku kata gaw dinghku masha ni yawng kahkyin gumdin ga ngu yang, ndai nye madu jan hpe yu nna ngai yu pawt, nye madu wa hpe yu nna yu pawt re ai lapran gaw kahkyin gumdin na lam, n tum shami, n tum shami, n pyaw ai lam ni law wa ai shaloi, kahkyin gumdin ai hte gaw tsan wa ai. Rai tim, garai masa gaw hpa ta nga shaloi, nye madu wa gaw ngai hte mungkan kaw nga ai, nye num ni mahkra hta nye madu wa hte seng dik htum gaw ngai re, rai timung ngai madu ai, ngu ai lam re. Mungkan kaw nga ai la ni mahkra hta nye madu jan hpe ngai seng dik htum re, rai timung ngai n madu ai. Kadai madu ta? Karai Kasang madu re ai. Dai majaw, Karai Kasang madu da nna ngai hpe gan jaw da shaloi, ngai kaja dik ai hku na, shi hte ganun mazum na ngu ai lam gaw, anhte a matu Hkristan dinghku a chyum masa garai masa re ai. Re shaloi gaw, dai hku nga yang madu jan madu wa hpe pawt mayu jang, ma ni hpe loi pawt la, dai gaw bai n mai. Hpa majaw, ma ni ngu anhte yawng chye ai, Shakawn Kungdawn 127, 3 gaw, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Madu gaw Yehowa she rai taw nga, gan jaw da she rai nga, anhte hpe gan madu da shangun ai. Dai majaw, ma ni hpe, kashu kasha ni hpe sharin achyin ai kaw na mahkra mung, Yehowa madu, dai madu hte she, shi ra nga i ngu ai hpe anhte ni sawn shachyaw let sa wa na lam re. Dai shaloi, dai ni anhte dinghku kaw e, anhte Jinghpaw ga kaw sha nga law, madu nga, yawng madu la kaw e, atimung, kaja wa nga yang anhte ni na, garai masa chyum masa gaw anhte n madu ai, anhte seng dik htum re, madu gaw Karai Kasang re ai. Re yang, ning re ai masa ni hpe anhte ni dai ni kalang mi bai wa myit dum n-gun la shaloi, Hkristan dinghku kata kaw na kahkyin gumdin ai ngu, masha gaw kaja ai hkrai kadai n nga ai, kadai mung n hkum tsup ai hkrai sha re, n hkum tsup ai kata kaw n hkrak ai hpe sha mu taw jang, n hkrak ai masha tai nna, law law n pyaw ai hte kahkyin gumdin ai lam hte tsan wa ai. Mai kaja ai hte n kaja ginrun taw kaw na mai kaja hpe chye mu jang, dai kaw e, Karai Kasang hta ngu ai dai, Hkristu hta ngu ai bai hkan nang wa shaloi, ndai gaw grai tsawm htap ai kahkyin gumdin lam tai wa ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai anhte ni yawng hkra hte, Hkristan dinghku kata kaw shawng anhte ni kahkyin gumdin ai lam hpang ra, kalang kalang rai jang, lama ma majaw anhte ni grai n pyaw wa ai zawn zawn rai yang, aru e, grai yak hkak wa ai, shing n rai yang, grai myit n su wa ai, shing n rai yang, grai n manu wa ai, nga shaloi, kachyum gan hka kau dat na kun, ngu ai lam pru wa sai hte gaw, dai ni anhte KBC a kahkyin gumdin ai lam gaw, ndai grin wa na ngu gaw, grai yak wa na re. Lama ma a majaw she re nga jang, dai gaw Hkristan dinghku ngu mung n mai shamying sai. Dai re majaw gaw, Hkristan dinghku ngu Hkristu a hpang hkan ai ni hpe tsun ai re. Hkristu a hpang hkan ai ni gaw, mai kaja dai Karai Kasang ra ai, Hkristu madun dan ai hku na hkan na matu re, anhte chye ai. Ga shaka dingsa ting bai yu dat ai shaloi, Kawa Karai Kasang gaw madu wa na shara kaw zawn zawn rai nna shi madun dan ai lam, shi gade tsawra ai lam hpe dai kaw madun dan ai. Ga shaka nnan hte nga yang mung, kasa Pawlu ga gaw Ehpesu daw kaba 5, 24, 25, 28, 33 ni hpe hti ai shaloi mung, anhte ni gaw gade ram tsawra na, madu jan hpe gade ram tsawra na, o Karai Kasang, Madu Yesu dai hpung hpe tsawra ai daram nga rai nga. Dai daram tsawra jang gaw, madu jan ni madat mara u ngu. Grai tsawra dan jang gaw, n madat mara na gaw grai tsan maw wa ai. Dai rai majaw gaw, ndai lahkawng gaw, shinggyim masha mu jut hku na sha nga yang gaw, anhte kahkyin gumdin na ngu gaw, loi gaw n loi ai. Di Hkristan dinghku galai la baw hpan n re. Ndai grai n hkrat ai law ngu tsun nna, naw galai la na re nga jang, dai Hkristan dinghku n re. Dai majaw, anhte ni gaw n mai galai mat sai, Karai masa jaw jaw de sa taw nga Hkristan dinghku hpe, dai ni a ndai kata kaw kahkyin gumdin ai lam, dai Madu hta galaw ga n rai yang gaw n loi ai. Hpa a majaw mung, naw gan bra na re n mai ai. Hka mai ai ngu ai Chyum laika gaw rawng gaw rawng ai. Rai timung, hka mai ai ngu ai lam lahkawng sha nga ai, si mat jang mai hka ai hte, tinang a num wa kaga la hte, shut hpyit lam dam hkawm mat wa rai yang, tinang mai jahka ya, rai timung pyi gaw naw jahka ai laika naw bang ya ra. Dai num wa hpang e bai shi kaga ni hte mai hkungran hkra, dai bang ya ra. Dai majaw, Karai Kasang a tsawra myit kata gaw rai timung, kaja wa mai hka ai i ngu ai shaloi gaw, ndai hpe yu yang gaw, mai hka na zawn zawn, la zawn zawn byin ai i, rai timung, n hka u ga, Ezra mung, shi Ezra gaw, daw kaba 10 gaw hti dat ai shaloi gaw, mai hka ai lam, o, tara maigan ni hte dinghku de da ni yawng hka, yawng hka nga, grai law ga hka mat ai rai nga dai shaloi. Rai timung, dinghku hka ai lam hpe Karai Kasang gaw ahkang jaw sani nga, n jaw ai, Malahki 2:16 gaw, num jahka kau ai lam hpe ngai n dawng nngai, nga di Yehowa Karai Kasang dai hku tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni, anhte ni, jahka ai ngu ai lam hpe lama ma majaw, Hkristan dinghku kata kaw, hka mayu, bra mayu, myit n hkrum mayu, shada da kahkyin gumdin na malai, n pyaw ai maga de, ngai ndai wa hte reng gaw prat tup n byin na re law, ngu tsun dat ai gaw, ngai pyaw na matu re ai ga re. Dai majaw, dai ni anhte kahkyin gumdin ngu anhte KBC ni grai tsawm htap ai, grai n-gun lu ai, kabu kaba hpe dat da sai, anhte dai hta n-gun jawm la ai. Rai timung, KBC ni kaw sha yu nna, anhte ndai kaw, anhte ni n shamu shamawt ai lam ma rai yang gaw, dinghku kata kaw, anhte ni kahkyin gumdin ai lam n nga ai rai yang gaw, anhte ni a ndai ga baw gaw dai ning sha lai mat wa na re ai. Dai majaw, ahkyak dit htum ai gaw, KBC ting kaw anhte ni rau sha kahkyin gumdin nna, Hkristu hta kaba rawt wa na matu gaw, npawt gaw dai ni anhte a Hkristan dinghku kata kaw e, anhte ni grai kahkyin gumdin let, mahkra hte gaw Karai masa a npu kaw re majaw gaw, Karai Kasang hpe mada azi yu rai nna, ngai hkrai sha madu n re hka, ngai hte seng dit htum re ai Karai Kasang she madu ai hpe dai ni anhte jawm kahkyin gumdin na gaw, nye lit re hka ngu nna, kalang bai ni n-gun jawm la rai nna, ndai anhte ni hpe masat da ya ai, dai ning na n-gun la na ga baw de, anhte dinghku shagu, jawm shakut du shang wa saga, ngu di kalang mung bai, jawm n-gun la na saw ai ga re law, chyeju grai kaba sai.